Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, Amen. Chantons une hymne de victoire au Seigneur qui a mené son peuple à travers la mer rouge autrefois, car il s'est couvert de gloire. Sainte Martyre Anastasie la Romaine, prie Dieu pour nous. Afin que je célèbre ta mémoire lumineuse, donne-moi, toi, l'épouse de Dieu, la lumière chassant de mon humble obscurité. Sainte Martyre Anastasie, prie Dieu pour nous. Tout entière dès l'enfance, tu t'es vouée au Créateur, et dans le feu de la tempérance, tu consumas les passions de ton corps. Sainte Martyre Anastasie, prie Dieu pour nous. Vers le sommet du témoignage, tu es montée, Sainte Martyre, sans égard pour ta chair, et comme vierge, tu fus digne de la chambre de l'époux. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. En toi nous glorifions, ô Vierge, l'échelle des cieux, sur laquelle Dieu s'est appuyé en descendant, afin de rendre célestes les mortels. Traversant la mer à pied sec et fuyant la servitude des Égyptiens, le peuple d'Israël s'écria, chantons pour notre Dieu qui nous a délivrés. Vénérable Père Abramios, prie Dieu pour nous. Par tes prières, bienheureux Abramios, toi qui brilles de la divine clarté, délivre de la ténèbre des passions ceux qui célèbrent ta lumineuse festivité. Vénérable Père Abramios, prie Dieu pour nous. Enflammant ton âme, l'amour divin éteignit les désirs de la chair et sur terre te permit de mener ta vie de façon immatérielle. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, ayant mortifié tes membres terrestres par le jeûne et toutes sortes de macérations, sage Père, tu as mérité dans les cieux la vie suprême, Abramios, et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, Amin. De tes chastes entrailles a pris chair surnaturellement le Verbe du Dieu et Père. Supplie-le, Vierge Marie, de mortifier mes pensées charnelles. Tu es le rempart de ceux qui accourent vers toi. Les habitants des ténèbres trouvent en toi leur clarté. Et mon âme te chante, Seigneur. Sainte Martyre Anastasie la Romaine, prie Dieu pour nous. Tu prêchas devant le tribunal du tyran, glorieuse martyre, le Christ, le Verbe Dieu, comme Seigneur et Créateur de l'univers. Sainte Martyre Anastasie, prie Dieu pour nous. La beauté de ton âme, que traduisait glorieuse martyre ton aspect extérieur, te rendait charmante pour ceux qui te voyaient. Sainte Martyre Anastasie, prie Dieu pour nous. Le Christ, dont tu aimas la pauvreté, Anastasie, t'a donné l'inviolable trésor des guérisons. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Brûle au feu de tes prières, divine Mère, les broussailles de mes péchés, en m'accordant comme rosée divine le pardon. Seigneur qui a couvert la coupole des cieux et qui has édifié l'Église en trois jours, rends-moi ferme dans ton amour, seul ami des hommes, au lieu de nos désirs et forteresse des croyants. Vénérable Père Abramios, prie Dieu pour nous. De toutes tes forces ayant aimé, Père Abramios, l'objet suprême de tes désirs, tu devins étranger au monde et à la chair. C'est pourquoi tu as trouvé la gloire céleste et la jouissance de Dieu. Vénérable Père Abramios, prie Dieu pour nous. Vénérable Père Abramios, enfermant ton corps dans la cellule exiguë, tu devins le temple vivant du Tout-Puissant Esprit. C'est pourquoi tu as brillé saintement paré de l'éclat des vertus. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Par de pénibles labours, tu fis croître les puits mûrs des vertus, dont se nourrissent, en t'imitant, vénérable Père Abramios, ceux qui fêtent ta sainte dormition. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, Amin. En toi, Vierge Sainte, a voulu demeurer, par immense bonté, la cause suprême de l'univers, qui a sanctifié la nature humaine déchue pour son unique transgression. Dès l'enfance consacrée à Dieu, tu mortifias par la tempérance les passions charnelles, vénérable Anastasie, et tu courus vers le sommet du témoignage glorieux en combattant selon les règles pour renverser le dragon dans l'abîme par la puissance de l'Esprit. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Imitant, vénérable Père, l'antique Abraham, tu t'éloignas de tes parents selon la chair, obéissant au Dieu qui t'appelait. Alors tu menas la vie ascétique, bienheureux Abramios, et fis briller ton âme plus clairement que les rayons du soleil. Et maintenant, et toujours et dans les siècles des siècles, Amin. Ô Vierge, nous te chantons, buisson non consumé, tel que Moïse l'a vu, sainte nuée, montagne de Dieu, tabernacle immaculé, divine table, palais du grand roi et porte infranchissable, resplendissante de clarté.
Je chante ta croix, je me prosterne devant ta passion, je glorifie ta bonté, mon enfant, car librement sauveur, tu as souffert l'ignominie de la mort, j'admire aussi la profondeur de ton ineffable économie, disait à son fils la mère de Dieu. Seigneur, j'ai perçu le mystère de ton œuvre de salut, j'ai médité sur tes actions et glorifié ta divinité. Sainte Martyre Anastasie la Romaine, prie Dieu pour nous. Toi qui dès la jeunesse portais le joug suave du Seigneur, les impies t'ont condamné à porter, Sainte Martyre, les chaînes de fer. Sainte Martyre Anastasie, prie Dieu pour nous. Les ruisseaux de ton sang éteignirent les braises des multiples faux dieux, et le feu de tes miracles, Anastasie, réduisit en cendres le taillis des passions. Sainte Martyre Anastasie, prie Dieu pour nous. Dépouillant ton corps, le maudit ne t'a pas dévêtu de la grâce, mais t'a procuré l'indéchirable vêtement, la tunique tissée dans le ciel. Sainte Martyre Anastasie, prie Dieu pour nous. On te suspendit au-dessus du sol, on mit le feu à ta poitrine, mais il enflamma bien plus ton amour pour le Maître gracieuse Vierge Martyre. Très Sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Après l'enfantement, tu es restée vierge, intacte, comme avant que d'enfanter, car tu as mis au monde comme un nouveau-né, celui que nous savons antérieur à tous les temps. Vénérable Père Abramios, prie Dieu pour nous. Sous les flots de tes pleurs, ayant lavé les souillures de mon âme, bienheureux Père, tu devins une pure demeure de l'Esprit. Vénérable Père Abramios, prie Dieu pour nous. Tu exerças la prière continue, l'éveil de toute la nuit, la charité sans feinte, l'absence de passion. Vénérable Père, et la perfection de la foi. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. De guérir les maladies et de chasser les esprits, tu as reçu la grâce, Vénérable Père Abramios, en véritable serviteur de notre Dieu, et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, amine. En proie à la paresse et m'enfonçant dans le gouffre de mes fautes, je te prie, sauve-moi par ton intercession, virginale mère, génitrice de Dieu. En cette veille et dans l'attente du matin, Seigneur, nous te crions, prends pitié et sauve-nous, car tu es en vérité notre Dieu, nous n'en connaissons nul autre que toi. Sainte Martyre Anastasie la Romaine, prie Dieu pour nous. Sans dommage, tu supportas, Sainte Martyre, le feu matériel, car la fournaise de l'amour divin en ton cœur te couvrit de rosée. Sainte Martyre Anastasie, prie Dieu pour nous. Ton visage resplendissant, Anastasie, sous les coups, Sainte Martyre, tu as repoussé les visages difformes des ennemis. Sainte Martyre Anastasie, prie Dieu pour nous. Étendue sur le bois, Vénérable Anastasie, avec amour tu as représenté la divine passion de ton époux. Très Sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Dame toute digne de nos chants, Divine Mère, nous te louons. Toi qui sans semence dans la chair as enfanté le Dieu que nous chantons par-dessus tout. Pourquoi m'as-tu repoussé loin de ta face, lumière inaccessible? Malheureux que je suis, les ténèbres extérieures m'ont enveloppé. Fais-moi revenir, je t'en supplie, et dirige mes pas vers la lumière de ta loi. Vénérable Père Abramios, prie Dieu pour nous. Telle une vigne féconde, tu as produit les raisins des vertus divines, faisant couler, Vénérable Père Abramios, le vin de compunction, chassant de nos âmes l'ivresse des passions et comblant d'allégresse les cœurs des croyants. Vénérable Père Abramios, prie Dieu pour nous. En toi, le perfide serpent suscita de multiples tentations, mais toi-même, grâce à l'arme de la croix, tu as mis à mort Abramios et par juste sentence de Dieu, tu as reçu ta couronne de vainqueur. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Devenu par la foi la très sainte demeure de l'Esprit, tu as édifié un temple sacré et transformant par tes admonitions ceux qui étaient voués à l'erreur, tu les as consacrés au Seigneur, Dieu de l'univers, et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. C'est toi, Vierge Mère toute pure, que d'avance les prophètes sacrés, illuminés par l'Esprit divin, ont annoncé de leur voix sainte, toi dont le Verbe Dieu s'est incarné, et de surprenante façon, par amour infini. Accorde-moi la tunique de clarté, toi qui te drapes de lumière comme d'un manteau, trésor de tendresse au Christ notre Dieu. Sainte Martyre Anastasie, prie Dieu pour nous. Ton corps, tordu dans les tourments, a montré la droiture des sentiments que tu nourrissais envers Dieu, Vénérable Anastasie.
Sainte Martyre Anastasie, prie Dieu pour nous. Suspendue au-dessus du sol, martyre admirable, tu supportas les coups et gardas intacte la noblesse de ton âme. Sainte Martyre Anastasie, prie Dieu pour nous. Tu supportas l'ablation des mamelles, nourrissant ainsi les fidèles, glorieuse martyre du lait de ton imitation. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Notre-Dame, toi l'amante du bien, qui as porté l'ami des hommes, notre Dieu, prie-le de me sauver de la géhenne de feu. Je répands ma supplication devant Dieu. Ô Seigneur, j'expose mon chagrin, car mon âme s'est remplie de maux, et ma vie est proche de l'enfer, au point que je m'écris comme jeunesse. De la face, Seigneur, délivre-moi. Vénérable Père Abramios, prie Dieu pour nous. Ceux qui gisaient dans les ténèbres de l'erreur, en toi, Père Théophore Abramios, découvrirent le flambeau qui les guida sans faille vers les chemins de la vie. Alors ils ont laissé les ténèbres de l'ignorance pour resplendir à la lumière de la foi. Vénérable Père Abramios, prie Dieu pour nous, suppliant sans répit le Seigneur d'envoyer l'illumination du salut à ceux que retenait la nuit de l'idolâtrie. Vénérable Père Abramios, tu en fis par la grâce des fils de la lumière et du jour. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Ayant vécu dans le calme, tu surmontas les vagues de cette vie, grâce à ta confiance en Dieu, bienheureux Père Abramios, pour aboutir au port serein du royaume céleste et de la divine splendeur. Et maintenant, y toujours et dans les siècles des siècles, amine. Moi qui suis alourdi par le sommeil de la paresse, relève-moi par ta sainte médiation, et ne permets pas, Vierge Mère de Dieu, que je m'endorme dans la mort du péché, car c'est toi que j'inscris comme protectrice et comme guide de ma vie. Purifiée par les flots de la virginité, vénérable Mère Anastasie, et lavée par le martyre dans ton sang, tu procures aux affligés la guérison des maladies et le salut à qui s'approche de tout cœur, car le Christ t'en donne le pouvoir, lui la source intarissable de la grâce. Lui la source intarissable de la grâce. Sur la terre, tu étais un ange dans la chair, et par ton ascèse, un arbre planté. Sur les eaux de la tempérance, où tu as cru, lavant toute souillure sous les flots de tes pleurs, c'est pourquoi, Père Abramios, tu devins un temple de l'Esprit divin. Tu devins un temple de l'Esprit divin. Ayant dédaigné tout ce qui se corrompt, tu as atteint la condition immortelle. Tu renonças aux voluptés corporelles, sage Père qui, dès l'enfance, était épris de virginité. Tu as fui le monde et ton foyer, déclina la gloire du mariage, l'amour de tes parents, car tu ne désirais que l'amour de Dieu, que de toute ton âme et de tout ton cœur tu as chéri. C'est pourquoi, Père Abramios, tu devins un temple de l'Esprit divin. Tu devins un temple de l'Esprit divin. Le 29 octobre, mémoire de la sainte moniale martyre Anastasie la Romaine. Sous le glaive tranchant, ont décapité Anastasie, l'enfant de l'impériale Rome, cette fleur de martyr et de virginité. Le 29, au Seigneur offre son doux arôme. Ce même jour, mémoire de notre vénérable Père Abramios et de sa nièce Marie. Abramios, pour avoir mortifié tout ton corps, près des incorporels, tu vis après ta mort. Marie, ayant quitté les licencieux ta lame, chastement tu enlaces l'amant de nos âmes. Par leur sainte prière, où notre Dieu ait pitié de nous et sauve-nous. Amen. Dans la fournaise, les jeunes gens foulèrent la flamme avec ardeur et changèrent le feu en une fraîche rosée. Et ils criaient, Seigneur notre Dieu, tu es béni dans les siècles. Sainte Martyre Anastasie la Romaine, prie Dieu pour nous. Tu exultes victorieuse, martyre, en ce lieu où la fête résonne en cris joyeux. Avec le cœur des vierges pour le Créateur, tu chantes, Seigneur notre Dieu, tu es béni dans les siècles. Sainte Martyre Anastasie, prie Dieu pour nous. Voyant tes membres broyés et supportant l'arrachement de tes ongles, tu t'es offerte en victime pour le Christ, en lui chantant, Seigneur notre Dieu, tu es béni dans les siècles. Sainte Martyre Anastasie, prie Dieu pour nous. Telle une vigne tu parus, toi dont les pieds et les mains furent taillés comme sarments, pour nous donner par tes labours mystiques le vin qui remplit d'allégresse nos cœurs et dissipe l'ivresse des passions. Sainte Martyre Anastasie, prie Dieu pour nous. Imitant les jeunes gens d'autrefois, tu n'as pas craint ce feu que l'on voit
car tu as reçu la divine rosée en chantant « Seigneur notre Dieu, tu es béni dans les siècles. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Le Dieu suprême qui assuma tout mon être à l'exception du péché, de ton sein et tissu porteur de notre chair, supplie-le, Vierge pure, de sauver les fidèles te vénérant. Vénérable Père Abramios, prie Dieu pour nous. Pour obtenir le royaume d'en haut et l'ineffable gloire des cieux, Père Abramios, tu méprisas un homme sage et prudent toute gloire qui se piétine et se corrompt. Vénérable Père Abramios, prie Dieu pour nous. Lorsque perfidement le méchant loup déchira, sage Père, ta brebis, tu brisas les dents de celui-ci et comme un bon pasteur ramenas celle-là vers la vie. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Docile aux ordres du Seigneur, tu recherchas la brebis perdue et la trouvas, puis la prenant sur tes épaules, tu la ramenas bienheureux, comme un pasteur au bercail du repentir. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, Amen. Seul, ô Vierge pure, tu as enfanté en deux natures, l'un de la Trinité. En une seule personne, il se fit voir, celui pour qui nous chantons sans cesse dans les siècles. Cette fois plus que de coutume, dans sa fureur, le tyran des Chaldéens fit chauffer la fournaise pour les fidèles du Seigneur. Mais lorsqu'il les vit sauvés par une force plus puissante, il s'écria « Jeunes gens, bénissez votre Créateur et votre Rédempteur, et vous prêtres, louez-le, peuple, exalte-le dans tous les siècles. » Sainte Martyre Anastasie, la Romaine, prie Dieu pour nous. Avec l'ardeur des jeunes gens, illustre martyr, tu l'emportas et tu élevas des trophées contre l'erreur, car tu supportas d'être privé de tes mains et de tes pieds. Tu enduras l'ablation, l'arrachement de tes mamelles et de tes dents, et dans l'allégresse tu chantais « Peuple, exalte le Christ dans les siècles ». Sainte martyre Anastasie, prie Dieu pour nous. Comme un soleil brillant, tu rayonnas de splendeur virginale et des charmes du martyr Anastasie. Tu as illuminé le monde entier sous l'éclat resplendissant de ta grande fermeté. Toi qui chantais avec empressement, vous les prêtres bénissez, peuple, exalte le Christ dans les siècles. Sainte martyre Anastasie, prie Dieu pour nous. Mon âme pullulante de passion, affaiblie par les attaques du serpent, divine épouse, par ton intercession, purifie-la de ses maux, éclaire-la de ta nuée lumineuse, sainte martyre, pour qu'elle puisse chanter, vous les prêtres bénissez, peuple, exalte le Christ dans les siècles. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Te chérissant, toi la Vierge Immaculée, la moniale Anastasie a conservé sans souillure son âme et son corps. Par sa patience, elle a réduit en cendres les brûlures des passions, puis a souffert l'épreuve de nombreux tourments, et désormais elle exulte de joie dans les demeures célestes avec toi pour les siècles. Devenu par ta grâce vainqueur du tyran et de la flamme, les jeunes gens, si fort attachés à tes commandements, s'écrièrent toutes ses œuvres, bénissez le Seigneur. Vénérable Père Abramios, prie Dieu pour nous. Le perfide serpent a poussé ta chaste colombe dans le gouffre de perdition, mais tu l'en as tiré, vénérable Père, sagement chantant, toutes ses œuvres, bénissez le Seigneur. Vénérable Père Abramios, prie Dieu pour nous. Père Abramios, de ton vivant, et même après ta mort, tu as guéri les malades par divine grâce de l'Esprit en chantant toutes ses œuvres, bénissez le Seigneur. Bénissons le Seigneur, Père, Fils et Saint-Esprit. Vénérable Père qui a brillé dans la justice et la tempérance par ta foi et ta bonté, tu as rejoint les anges pour chanter toutes ses œuvres, bénissez le Seigneur. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, Amen. Tu es la demeure du flot vivant, nous les mortels, en y buvant, nous trouvons la vie et nous chantons toutes ses œuvres, bénissez le Seigneur. Le ciel fut saisi de stupeur et les confins de la terre furent frappés d'étonnement lorsqu'aux hommes Dieu s'est montré revêtu de notre chair et ton sein est devenu plus vaste que les cieux. Ô Mère de Dieu, l'assemblée des anges et des hommes te magnifie. Sainte martyre Anastasie la Romaine, prie Dieu pour nous. Tu fus suspendu au gibet, représentant la passion salvifique du Christ notre Dieu. Tu supportas l'ablation de tes mains et de tes pieds, de la langue des mamelles, l'arrachement de tes dents. Anastasie, gloire démoniale et joyau des martyrs. Sainte martyre Anastasie, prie Dieu pour nous.
par tes charmes d'épouse, accruant ta passion, t'harmonisant avec l'époux, l'unique source de beauté, tu as accédé à la chambre lumineuse en vierge choisie, portant ta lampe allumée, Anastasie, et désormais tu règnes avec celui qui vit dans les siècles. Sainte Martyre Anastasie, prie Dieu pour nous. Tes peines distillent la douceur, vénérable Anastasie, et chasse l'amertume du péché. Chasse fait jaillir le flot des guérisons, submergeant les passions et les graves maladies, pour la gloire du Sauveur qui justement t'a glorifié. Sainte Martyre Anastasie, prie Dieu pour nous. Fortifiée par ta croix, Verbe de Dieu et Christ Tout-Puissant, des femmes ont excellé dans les combats et vaillamment broyé la tête de l'ennemi industrieux, ayant obtenu dans l'allégresse d'habiter le paradis et divinisée par communion, elle te chante avec soin. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Ta martyre, Seigneur, ayant su que d'une femme tu as reçu la chair assumée sous l'éclat splendide de sa virginité et les fleurs vermeilles de son sang, à la suite de ta mère te fut présentée glorieusement comme au roi de l'entière création. Hautement nous te reconnaissons pour la Mère de Dieu, par toi nous avons trouvé le salut, ô Vierge Immaculée, avec les cœurs des anges nous te magnifions. Vénérable Père Abrahamios, prie Dieu pour nous. Tu as mérité de contempler ce qu'avec espérance tu avais désiré, Père Théophore, ce que l'œil n'a point vu et que l'oreille n'a pas entendu. Vénérable Père Abrahamios, prie Dieu pour nous. Tu as resplendi de beauté, rayonnant de l'éclat divin des vertus, Père Abrahamios, et tu te tiens dans l'allégresse devant le roi de l'univers. Vénérable Père Abrahamios, prie Dieu pour nous. Au cœur des saints moines, te voilà réunis, Vénérable Père, avec eux. Ayant trouvé la divinisation, tu intercèdes pour notre salut. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. L'Église qui vénère ta vie dans l'allégresse, Père Saint, célèbre comme en un jour de joie celui de ta sainte dormition. Et maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles, amin. Ô Vierge, amie du bien, sur mon âme mise à mal par le péché, veuille répandre tes bienfaits, toi qui mis au monde le Verbe si bon. Par les prières de ta très sainte mère et de tous les saints, en particulier de ta sainte martyre Anastasie la Romaine, et de notre vénérable Père Abrahamios, Christ notre Dieu, aie pitié de nous et sauve-nous. Amin.